Niina, tervist kõikidele vaatajatele, minu nimi on muidugi Kodirg ja täna me räägime sellist asjast nagu Minecrafti Minecoinid. Ehk siis kui keegi veel ei teadnud, siis jah, Minecraftis on tõesti nüüd in-game currency, ehk siis jah, te saate osta endale skinne ja kõike muud head paremat. Ja selles video ongi tegelikult, et kus seda lihtsalt aktiveerida, et näidata inimestele, et ei tekiks segadust. Nüüd põhimõtteliselt, kui te punktide eest peaksite siis endale selle Minecoinsi packi soetama, siis te saate endale 3500 punni. Ja neid saab siis kasutada, nagu siin kirjas on igal pool, lisaks siis ka minecraft.net. See ei ole siis mäng, see on lihtsalt nagu virtuaalraha, mida siis saada endale osta, et siis saada seal Minecraftis askeldada. Ja selles, nagu siin kirjas on, saab siis skinne, tekstuuripakke, kaarte ja palju muud, eks ole. Ja marketplace siis tulevad kogu uued asjad, et saate sealt jälgida. Ja noh, muidugi, nagu viimane punkt siin ka ütleb, siis on väga hea seda näiteks sõbrali kinkida, et teete väikse, teate, paned seal Martiniga, paned paar Minecrafti ja mängite seal ja siis järsku ütled, et Martin, kuule vaata, mul on sulle kingitus. Martin on mingi, wow, nice, et lähme ostame endale mingisuguse mäpi ja siis te saate seal seda mäpi mängida, mille siis teised inimesed on teinud. Aga aitab mullast, ostuprotsesside kõik teate, eks ole, sellest me rääkima ei hakka. Peale seda mängu ostu saate te siis koodi ja kohe ma näitan teile, kus te selle siis aktiveerida saate. A few moments later. No nii, kui olete jõudnud siis sellisele toredale lehele nagu minecraft.net, eks ole, siis asi on väga lihtne. Noh, tegelikult alguses mulle endale tundus, et ei ole väga lihtne ja ma isegi saan aru, et nagu kas ma päriselt saan neid minecoine siin minecraft.netis kasutada või mul peab olema mingi Windows 10 versioon või mis siin toimub, eks ole. Et sellepärast me selle video tegelikult ka teeme. Ja asi on tegelikult tõesti väga lihtne. Valite menu, kui te olete endale need punnid kätte saanud, võtate redeem nuppu. Ja siin on siis ilusesti olemas, kuhu te sisestate oma koodi, mis te siis punktide ees saite, mis iganes teil see number on, eks ole. Noh, me ei hakka siin mingisuguseid näiteid panema praegu. Sinna vajutate koodi sisse, vajutate submit ja on teil need kontod siia, või need punktid siia kontole lisatud. Nüüd peale seda on asi väga lihtne või noh, kas on, ütlen ausalt, ma ise ei saa mitte midagi aru, et kus see täpsemalt on. Noh, tegelikult kui siit... valid frequently asked questions, eks ole, siis sa leiad sealt üles, aga tegelikult on kõige lihtsam valida menu ja marketplace ja täpselt nii lihtne ongi ja põhimõtteliselt siin on siis kõik asjad kokku toodud, mis on saate vaadata, mis on populaarne, saate vaadata siin videosid üleüldiselt siis reaalselt on siin näha, et kõik, mis on populaarne, valitsid näiteks tõesti, et noh, siin on ka siis tasuta asjad, et kõik aru saaksid, et siin ei ole ainult raha eest saate endale siis igasugus skinne ja asjusid võtta, eks ole ja näiteks siin ongi, et tahad näiteks mingisugust tekstuuripakki, midagi uut või tahad mingit skinne. Siin kõik asjad ei ole nagu raha eest, et siin on täiesti ka free asju. Näiteks siin samas näete free Minecrafti enda poolt siis. Aga näiteks, kui soovite endale block pixelit, ma ei tea isegi, mis see täpselt on, siis see maksab 830 minecoini. Nüüd kui te vajutate get this item, siis teil läheb automaatselt see 3500, mis te ostsite maha, lihtsalt see 830. Ja siis saate endale sellise lisa ja neid lisasid saate siis sealt mängu launcherist minu arust siis käivitada. Et siin on ilusasti kirjas ka tegelikult, et mis see teeb, mis see annab, eks ole. Ja niimoodi see asi käib, tegelikult on väga lihtne, kuigi alguses võibolla natukene keeruline, et ei tea päris hästi, et kus mis kes, eks ole. Aga selleks me siin olemegi, et teid aidata. Igatahes, kui on mingid küsimusi, jätke ilusasti kommentaaridesse, et me üritame kõikidega nendega aidata. Ja ongi kõik. Näeme järgmises videos.